Pennod 41. Yna, ymhen dwy flynedd lawn, y bu i Pharo freuddwydio. Ac wele efe yn sefyll wrth yr afon. Ac wele yn esgyn o'r afon saith o wartheg teg yr olwg, a thewion o gig, ac mewn gweirglodd dir y porent. Wele hefyd saith o wartheg eraill yn esgyn ar eu hôl hwynt o'r afon, yn ddrwg yr olwg, ac yn gilion o gig, a hwy a safasant yn ymyl y gwartheg eraill ar lan yr afon. A'r gwartheg drwg o'r olwg a chilion o gig, a fwytasant y saith gwartheg teg yr olwg a breision. Yna y dihunodd Pharo. Ac efe a gysgodd ac a freuddwydiodd eilwaith. Ac wele, saith o dywysennau yn tyfu ar un gorsen, o rai breisgion a da. Wele hefyd saith o dywysennau teneuon, ac wedi deifio gan wynt y dwyrain, yn tarddu allan ar eu hôl hwynt. A'r tywysennau teneuon a lyncasant y saith dywysen fraisg a llawn. A deffrôdd Pharo, ac wele, breuddwyd oedd. A'r bore y bu i'w ysbryd ef gynhyrfu, ac efe a anfonodd ac a alwodd am holl ddewiniaid yr Aifft, a'i holl ddoethion hi. A Pharo a fynegodd iddynt hwy ei freuddwydion. Ond nid oedd a'u dehonglau hwynt i Pharo. Yna y llefarodd y pen trulliad wrth Pharo, gan ddywedyd, Yr wyf fi yn cofio fy meiau heddiw. Llidio a wnaethai Pharo wrth ei weision, ac efe a'm rhoddes mewn carchar yn nhŷ'r distain, myfi a'r pen pobydd. A ni a freuddwydiasom freuddwyd yn yr un nos, mi ac efe. Breuddwydiasom bob un ar ôl dehongliad ei freuddwyd. Ac yr oedd yno gyda ni fab ieuanc o Hebread, gwas i'r distain, a ni a fynegasom iddo ef. Yntau a ddehonglodd i ni ein breuddwydion, i bob un yn ôl ei freuddwyd y dehonglodd efe. A darfu fel y dehonglodd i ni, felly y bu. Rhodd fi eilwaith i'm swydd, ac yntau a grogodd efe. Pharo gan hynny a anfonodd ac a alwodd am Joseph. Hwythau ar redeg a'i cyrchasant ef o'r carchar, yntau a eilliodd ei wallt ac a newidiodd ei ddillad ac a ddaeth at Pharo. A Pharo a ddywedodd wrth Joseph, Breuddwydiais freuddwyd, ac nid oes a'i dehonglo, am y fi a glywais ddywedyd amdanat ti, y medru ddeall breuddwyd i'w ddehongli. A Joseph a atebodd Pharo gan ddywedyd, Nid myfi, Duw a etyb lwyddiant i Pharo. A Pharo a ddywedodd wrth Joseph, Wele fi yn fy mreuddwyd yn sefyll ar fin yr afon. Ac wele yn esgyn o'r afon saith o wartheg tewion o gig a theg yr olwg, ac mewn gweirglodd dir y porent. Wele hefyd saith o wartheg eraill yn esgyn ar eu hôl hwynt, truain, a drwg iawn yr olwg, ac yn gilion o gig. Ni welais rai cynddrwg â hwynt yn holl dir yr Aifft. A'r gwartheg culion a drwg a fwytasant y saith muwch tewion cyntaf. Ac er eu myned i'w boliau, ni wyddid iddynt fyned i'w boliau, ond yr olwg arnynt oedd ddrwg, megis yn y dechreuad. Yna, mi a ddeffroais. Gwelais hefyd yn fy mreuddwyd, ac wele saith dywysen lawn a theg yn cyfodi o'r un gorsen. Ac wele saith o dywys mân, teneuon, wedi deifio gan ddwyreinwynt, yn tyfu ar eu hôl hwynt. A'r tywysennau teneuon a lyncasant y saith dywysen dda, a mi a ddywedais hyn wrth y dewiniaid, ond nid oedd a'i dehonglau i mi. A dywedodd Joseph wrth Pharo, Breuddwyd Pharo sydd un, yr hyn y mae Duw yn ei wneuthur a fynegodd efe i Pharo. Y saith o wartheg teg, saith mlynedd ydynt, a'r saith dywysen deg, saith mlynedd ydynt. Y breuddwyd, un yw. Hefyd, y saith muwch culion a drwg, y rhai oedd yn esgyn ar eu hôl hwynt, saith mlynedd ydynt, A'r saith dywysen wag wedi deifio gan y dwreinwynt, a fyddant saith mlynedd o newyn. Hyn yw'r peth a ddywedais i wrth Pharo, yr hyn a wna Duw, efe a'i dangosodd i Pharo. Wele, y mae saith mlynedd yn dyfod o amldra mawr trwy holl wlad yr Aifft. Ond ar ei hôl hwynt y cyfyd saith mlynedd o newyn, ac anghofir yr holl amlder trwy wlad yr Aifft, a'r newyn a ddifetha'r wlad. Ac ni wybyddir oddi wrth yr amldra yn y wlad, oherwydd y newyn hwnnw wedi hynny, oblegid trwm iawn fydd. Hefyd, am ddyblu'r breuddwyd i Pharo ddwywaith, hynny a fu oblegid sicrhau'r peth gan Dduw, a bod Duw yn brysio i'w wneuthur. Yn awr gan hynny, edryched Pharo am ŵr deallgar a doeth, a gosoded ef ar wlad yr Aifft. Gwnaed Pharo hyn, a gosoded olygwyr ar y wlad, a chymered bumed ran cnwd gwlad yr Aifft dros saith mlynedd yr amldra. A chasglant holl ymborth y blynyddoedd daionus sydd ar ddyfod, a chasglant ŷd dan law Pharo, a chadwant ymborth yn y dinasoedd. A bydded yr ymborth yng nghadw i'r wlad dros y saith mlynedd newyn. Y rhai fyddant yng ngwlad yr Aifft, fel na ddifether y wlad gan y newyn. A'r peth oedd dda yng ngolwg Pharo ac yng ngolwg ei holl weision. A dwedodd Pharo wrth ei weision, A gaem ni ŵr fel hwn, yr hwn y mae ysbryd Duw ynddo? Dywedodd Pharo hefyd wrth Joseph, Gan wneuthur o Dduw i ti wybod hyn oll, nid mor ddeallgar â doeth neb â thy di. Ty di a fyddi ar fy nhŷ, ac wrth dy air di y llywodraethir fy mhobl oll. Yn y deyrn gadair yn unig y byddaf fwy na thy di. Yna y dywedodd Pharo wrth Joseph, Edrych, gosodais di ar holl wlad yr Aifft. A thynnodd Pharo ei fodrwy oddi ar ei law, ac a'i rhoddes hi ar law Joseph. Ac a'i gwisgodd ef mewn gwisgoedd sidan, ac a osododd gadwyn aur am ei wddf ef. Ac a wnaeth iddo farchogaeth yn yr ail gerbyd oedd ganddo, a llefwyd o'i flaen ef, Abrec, Felly y gosodwyd ef ar holl wlad yr Aifft. Dywedodd Pharo hefyd wrth Joseph, Myfi yw Pharo, ac hebo ti ni chyfyd gŵr ei law na'i droed trwy holl wlad yr Aifft. A Pharo a alwodd enw Joseph Saphnath Panea, ac a roddes iddo Asnath, merch Potiphera, offeiriad On, yn wraig. Yna yr aeth Joseph allan dros wlad yr Aifft. A Joseph ydoedd fab deng mlwydd ar hugain pan safodd efe ger bron Pharo brenin yr Aifft. A Joseph a aeth allan o ŵydd Pharo ac a dramwyodd trwy holl wlad yr Aifft. A'r ddaear a gnydiodd dros saith mlynedd yr amldra yn ddyrneidiau. Yntau a gasglodd holl ymborth y saith mlynedd a fu yng ngwlad yr Aifft, ac a roddes ymborth i gadw yn y dinasoedd, ymborth y maes, yr hwn fyddai o amgylch pob dinas, a roddes efe i gadw ynddi. A Joseph a gynullodd ŷd fel tywod y môr, yn dra lluosog, hyd oni pheidiodd a'i rifo, oblegid yr ydoedd heb rifedi. Ond cyn dyfod blwyddyn o newyn, y ganwyd i Joseph ddau fab, y rhai a ymddug Asnath merch Potiphera offeiriad On iddo ef. A Joseph a alwodd enw ei gyntaf-anedig Manasse, oblegid, ebe fe, Duw a wnaeth i mi anghofio fy llafur oll, a thylwyth fy nhad oll. Ac efe a alwodd enw yr ail Ephraim, oblegid, ebe fe, Duw a'm ffrwythlonodd i yng ngwlad fy ngorthrymder. Darfu'r y saith mlynedd o amldra y rhai a fu yng ngwlad yr Aifft, a'r saith mlynedd newyn a ddechreuasant ddyfod, fel y dywedasai Joseph, ac yr oedd newyn yn yr holl wledydd. Ond yn holl wlad yr Aifft yr ydoedd bara. A phan newynodd holl wlad yr Aifft, y bobl a waeddodd ar Pharo am fara. A Pharo a ddywedodd wrth yr holl Eifftiaid, Ewch at Joseph, yr hyn a ddywedo efe wrthych, gwnewch. Y newyn hefyd ydoedd ar holl wyneb y ddaear. A Joseph a agorodd yr holl leoedd yr ydoedd ŷd ynddynt, ac a werthodd i'r Eifftiaid, oblegid y newyn oedd drwm yng ngwlad yr Aifft. A daeth yr holl wledydd i'r Aifft at Joseph i brynu, oherwydd y newyn oedd drwm yn yr holl wledydd. Pennod 42. Pan welodd Jacob fod ŷd yn yr Aifft, dywedodd Jacob wrth ei feibion, Paham yr edrychwch ar eich gilydd? Dywedodd hefyd, Wele, clywais fod ŷd yn yr Aifft, ewch i waered yno, a phrynwch i ni oddi yno, fel y bôm fyw, ac na byddom feirw. A deg brawd Joseph a aethant i waered i brynu ŷd i'r Aifft. Ond ni ollyngai Jacob Benjamin, brawd Joseph, gyda'i frodyr, oblegid efe a ddywedodd, rhag digwydd niwed iddo ef. A meibion Israel a ddaethant i brynu ymhlith y rhai oedd yn dyfod, oblegid yr ydoedd y newyn yng ngwlad Canaan. A Joseph oedd lywydd ar y wlad ac oedd ei hun yn gwerthu i holl bobl y wlad. A brodyr Joseph a ddaethant ac a ymgrymasant i lawr iddo ef ar eu hwynebau. A Joseph a ganfu ei frodyr, ac a'i hadnabu hwynt, ac a ymddieithrodd iddynt hwy, ac a lefarodd wrthynt yn arw, ac a ddywedodd wrthynt, O ba le y daethoch? Hwythau a atebasant, O wlad Canaan, i brynu lluniaeth. A Joseph oedd yn adnabod ei frodyr, ond nid oeddynt hwy yn ei adnabod ef. A Joseph a gofiodd ei freuddwydion a freuddwydiasai efe amdanynt hwy, ac a ddywedodd wrthynt, Ysbiwyr ydych chwi, i edrych noethder y wlad y daethoch. Hwythau a ddywedasant wrtho ef, Nage, fy arglwydd, ond dy weision a ddaethant i brynu lluniaeth. Ny ni oll ydym feibion un gŵr, gwŷr cywir ydym ni, nid yw dy weision di ysbiwyr. Yntau a ddywedodd wrthynt hwy, Nage, ond i edrych noethder y wlad y daethoch. Hwythau a ddywedasant, Dy weision di oedd ddeuddeg brawd, meibion un gŵr yng ngwlad Canaan, ac wele, y mae yr ieuengaf heddiw gyda'n tad ni, a'r llall nid yw fyw. A Joseph a ddywedodd wrthynt, Dyma yr hyn a adroddais wrthych, gan ddywedyd, Ysbiwyr ydych chwi. Wrth hyn y'ch profir. Myn einioes Pharo, nid ewch allan oddi yma, onid trwy ddyfod o'ch brawd ieuengaf yma. Hebryngwch un ohonoch i gyrchu eich brawd, a rhwymer chwithau fel y profer eich geiriau chwi, a oes gwirionedd ynoch, oblegid onid e, myn einioes Pharo, ysbiwyr yn ddi-iau ydych chwi. Ac efe a'i rhoddodd hwynt i gyd yng ngharchar, dridiau. Ac ar y trydydd dydd y dywedodd Joseph wrthynt, Gwnewch hyn fel y byddoch fyw. Ofni Duw yr wyf fi. Os gwir cywir ydych chwi, rhwymer un o'ch brodyr chwi yn eich carchardy, ac ewch chwithau, dygwch ŷd rhag newyn eich tylwyth. A dygwch eich brawd ieuengaf ataf fi, felly y cywirir eich geiriau chwi, ac ni byddwch feirw. Hwythau a wnaethant felly. Ac a ddywedasant wrth ei gilydd, Diau bechu ohonom yn erbyn ein brawd, oblegid gweled a wnaethom gyfyngdra ei enaid ef pan ymbiliodd ef â ni, ac ni wrandawsom ef. Am hynny y daeth y cyfyngdra hwn arnom ni. A Reuben a'i hatebodd hwynt, gan ddywedyd, Oni ddywedais i wrthych gan ddywedyd, Na phechwch yn erbyn yr herlod? Ac ni wrandawech chwi. Wele, am hynny yntau y gofynnir ei waed ef. Ac ni sgwyddent hwy fod Joseph yn eu deall, am fod cyfieithydd rhyngddynt. Yntau a drodd oddi wrthynt ac a wylodd. Ac a ddaeth eilchwyl atynt ac a lefarodd wrthynt hwy, ac a gymerth o'u mysg hwynt Simeon, ac a'i rhwymodd ef o flaen eu llygaid hwynt. Joseph hefyd a orchmynnodd lenwi eu sachau hwynt o ŷd, a rhoddi drachefn arian pob un ohonynt yn ei sach, a rhoddi bwyd iddynt i'w fwyta ar y ffordd. Ac felly y gwnaeth iddynt hwy. Hwythau a gyfodasant eu hyd ar eu hasynnod, ac a aethant oddi yno. Ac un a agorodd ei sach ar fedr rhoddi ebran i'w asyn yn y llety. ac a ganfu ei arian, canys wele hwynt yng ngenau ei phetan ef. Ac a ddywedodd wrth ei frodyr, Rhoddwyd adref fy arian, ac wele hwynt hefyd yn fy phetan. Yna y digalonasant hwy ac a ofnasant, gan ddywedyd wrth ei gilydd, Paham y gwnaeth Duw i ni hyn? A hwy a ddaethant at Jacob eu tad i wlad Canaan, ac a fynegasant iddo ef eu holl ddamweiniau, gan ddywedyd, Dywedodd y gŵr oedd arglwydd y wlad yn arw wrthym ni, ac a'n cymerth ni fel ysbiwyr y wlad. Ninnau a ddywedasom wrtho ef, Gwŷr cywir ydym ni, nid ysbiwyr ydym. Deuddeg o frodyr oeddem ni, meibion ein tad ni, Un nid yw fyw, ac y mae yr ieuengaf heddiw gyda'n tad ni yng ngwlad Canaan. A dywedodd y gŵr oedd arglwydd y wlad wrthym ni, Wrth hyn y caf wybod mai cywir ydych chwi. Gadewch gyda myfi un o'ch brodyr, a chymerwch luniaeth i dorri newyn eich teuluoedd, ac ewch ymaith. A dygwch eich brawd ieuengaf ataf fi, fel y gwybyddwyf nad ysbiwyr ydych chwi, ond eich bod yn gywir. Yna y rhoddaf eich brawd i chwi, a chewch farchnata yn y wlad. Fel yr oeddynt hwy yn tywallt eu sachau, yna, wele, godaid arian pob un yn ei sach, a phan welsant y codau arian, hwynt hwy a'u tad, ofni a wnaethant. A Jacob eu tad hwynt a ddywedodd wrthynt hwy, Di blantasoch fi. Joseph nid yw fyw, a Simeon yntau nid yw fyw. A Benjamin a ddygech ymaith, yn fy erbyn i y mae hyn oll. A dywedodd Reuben wrth ei dad gan ddywedyd, Lladd fy nau fab i, oni ddygaf ef drachefn atat ti. Dyro ef yn fy llaw i, a mi a'i dygaf ef atat ti eilwaith. Yntau a ddywedodd, Nid â fy mab i waered gyda chwi, oblegid bu farw ei frawd, ac yntau a adawyd ei hunan. Pe digwyddai iddo ef niwed ar y ffordd yr ewch ar hyd-ddi, yna chwi a barech i'm pen wini ddisgyn i'r bedd mewn tristwch. Pennod 43 A'r newyn oedd drwm yn y wlad. A bu, wedi iddynt fwyta yr ŷd a ddygasent o'r Aifft, ddywedyd o'u tad wrthynt hwy, Ewch eilwaith, prynwch i ni ychydig luniaeth. A Juda a atebodd gan ddywedyd, Gan rybuddio y rhybuddiodd y gŵr na ni, gan ddywedyd, Nac edrychwch yn fy wyneb, oni bydd eich brawd gyda chwi. Os anfoni ein brawd gyda ni, ni a awn i waered, ac a brynwn i ti luniaeth. Ond os ti nid anfoni, nid awn i waered, oblegid y gŵr a ddywedodd wrthym ni, Nac edrychwch yn fy wyneb oni bydd eich brawd gyda chwi. Ac Israel a ddywedodd, Paham y drygasoch fi, gan fynegi i'r gŵr fod i chwi eto frawd? Hwythau a ddywedasant, Gan ymofyn yr ymofynnodd y gŵr amdanom ni, ac am ein cenedl, gan ddywedyd, Ai byw eich tad chwi eto? Oes frawd arall i chwi? Ninnau a ddywedasom wrtho ef ar ôl y geiriau hynny. A allem ni gan wybod, wybod y dywedai efe, Dygwch eich brawd i waered? Juda a ddywedodd hefyd wrth ei dad Israel, Gollwng y bachgen gyda mi. Ninnau a gyfodwn ac a awn ymaith fel y byddom byw, ac na byddom feirw, na ni a thithau a'n plant hefyd. Myfi a fechniaf amdano ef. O'm llaw i y gofynni ef. Onis dygaf ef atat ti, a'i osod ef ger dy fron di, yna y byddaf euog o fai i'th erbyn byth. Canys pe na buasem hwyrfrydig, daethem eilchwyl yma ddwywaith bellach. Ac Israel eu tad a ddywedodd wrthynt, Os rhaid yn awr felly, gwnewch hyn, Cymerwch o ddewis ffrwythau'r wlad yn eich llestri, a dygwch yn anrheg i'r gŵr, ychydig falm ac ychydig fêl, llysiau a myrr, cnau ac almonau. Cymerwch hefyd ddau cymaint o arian gyda chwi, a dygwch eilwaith gyda chwi yr arian a roddwyd drachefn yng ngenau eich sachau, ond odid amryfusedd fu hynny. Hefyd, cymerwch eich brawd, a chyfodwch, ewch eilwaith at y gŵr. A Duw Hollalluog a roddo i chwi drugaredd ger bron y gŵr, fel y gollyngo i chwi eich brawd arall, a Benjamin. Minnau fel y'm di-blantwyd a ddi-blentir. A'r gwŷr a gymerasant yr anrheg honno, a chymerasant arian yn ddwbl yn eu llaw, a Benjamin hefyd, a chyfodasant ac a aethant i waered i'r Aifft, a safasant ger bron Joseph. A Joseph a ganfu Benjamin gyda hwynt, ac a ddywedodd wrth yr hwn oedd olygwr ar ei dŷ, Dwg y gwŷr hyn i'r tŷ, a lladd laddfa ac arlwya, oblegid y gwŷr a gant fwyta gyda myfi ar hanner dydd. A'r gŵr a wnaeth fel y dywedodd Joseph, a'r gŵr a ddug y dynion i dŷ Joseph. A'r gwŷr a ofnasant, pan ddycpwyd hwynt i dŷ Joseph. Ac a ddywedasant, Oblegid yr arian a roddwyd eilwaith yn ein sachau ni yr amser cyntaf y dicpwyd nyni i mewn, i fwrw hyn arnom ni, ac i ruthro i ni, ac i'n cymryd ni yn gaethion, a'n hasynod hefyd. A hwy a nesasant at y gŵr oedd olygwr ar dŷ Joseph, ac a lefarasant wrtho wrth ddrws y tŷ, ac a ddywedasant, Fy arglwydd, gan ddisgyn y disgynasom yr amser cyntaf i brynu lluniaeth. A bu, pan ddaethom i'r llety, ac agorid ein sachau, yna wele arian pob un yng ngenau ei sach, ein harian ni, meddaf, yn ei bwys, ond ni a'i dygasom eilwaith yn ein llaw. Dygasom hefyd arian arall i waered yn ein llaw, i brynu lluniaeth. Nis gwyddom pwy a osododd ein harian ni yn ein ffetanau. Yntau a ddywedodd, Heddwch i chwi, nac ofnwch. Eich Duw chwi a Duw eich tad a roddes i chwi drysor yn eich sachau. Daeth eich arian chwi ataf i. Ac efe a ddug Simeon allan atynt hwy. A'r gŵr a ddug y dynion i dŷ Joseph, ac a roddes ddwfr, a hwy a olchasant eu traed, ac efe a roddes ebran i'w hasynod hwynt. Hwythau a baratoesant eu hanrheg erbyn dyfod Joseph ar hanner dydd, oblegid clywsent mai yno y bwytaent fara. Pan ddaeth Joseph i'r tŷ, hwythau a ddygasant iddo ef yr anrheg oedd ganddynt i'r tŷ, ac a ymgrymasant iddo ef hyd lawr. Yntau a ofynnodd iddynt am eu hiechyd, ac a ddywedodd, Ai iach yr hen ŵr, eich tad chwi, yr hwn y soniasoch am dano? Ai byw efe eto? Hwythau ddywedasant, Iach yw dy was, ein tad ni, byw yw efe eto. Yna yr ymgrymasant ac yr ymostyngasant. Yntau a ddyrchafodd ei lygaid ac a ganfu ei frawd Benjamin, mab ei fam ei hun, ac a ddywedodd, Ai dyma eich brawd ieuengaf chwi, am yr hwn y dywedasoch wrthyf fi? Yna y dywedodd, Duw a roddo ras i ti, fy mab. A Joseph a frysiodd, oblegid cynnesasai ei ymysgaroedd ef tuag at ei frawd, ac a geisiodd le i wylo, ac a aeth i mewn i'r ystafell ac a wylodd yno. Gwedi hynny, efe a olchodd ei wyneb ac a ddaeth allan, ac a ymataliodd, ac a ddywedodd, Gosodwch fara. Hwythau a osodasant fwyd iddo ef wrtho ei hun, ac iddynt hwy wrthynt eu hun. ac i'r Eifftiaid y rhai oedd yn bwyta gydag ef wrthynt eu hunain, oblegid ni allai'r Eifftiaid fwyta bara gyda'r Hebreaid, oherwydd ffieidd-dra oedd hynny gan yr Eifftiaid. Yna yr eisteddasant ger ei fron ef, y cyntaf-anedig yn ôl ei gyntaf-enedigaeth, a'r ieuengaf yn ôl ei ieuenctid. A rhyfeddodd y gwŷr bob un wrth ei gilydd. Yntau a gymerodd seigiau oddi ger ei fron ei hun iddynt hwy, a mwy ydoedd saig Benjamin o bum rhan na seigiau yr un ohonynt oll. Felly yr yfasant ac y gwleddasant gydag ef.